Bonjour, soyez les bienvenus dans l'émission. Cette chronique va être consacrée au groupe de punk rock californien The Offspring et à une chanson qui a bercé l'adolescence d'un grand nombre de personnes, la mienne en tout cas, au même titre que Smells Like Teen Spirit de Nirvana par exemple. Self-Esteem date de 1993 et nous vient de l'album Smash. L'histoire de Offspring commence comme celle de tous les groupes, ou presque, c'est celle d'une rencontre. Dans une école de Garden Grove, en Californie, Dexter Holland, le futur chanteur, s'ennuie ferme. Avec un pote, Greg Crisel, et deux autres étudiants, ils fondent un premier groupe, Manic Subdiesel, en 1984. Ils n'ont pas encore leurs propres instruments et savent à peine jouer. Le groupe évolue et devient The Offspring. En 1987, ils cassent leur tirelire pour sortir un premier single à 1000 exemplaires. Ils commencent à intéresser les maisons de disques et plusieurs opus sortent avec des bonnes ventes. Les membres du groupe sont de retour en studio en 1993 pour enregistrer un troisième album. Magnifique de bout en bout et porté par des tubes comme Come Out and Play, Gotta Get Away et donc Self-Esteem, l'album Smash sera leur plus gros succès. Il fut le plus vendu au monde pour une production sur un label indépendant avec plus de 10 millions d'exemplaires écoulés. Self-Esteem sera le deuxième single de l'album, placé sur la 8e piste. La chanson parle d'une relation amoureuse dans laquelle la fille a le dessus par rapport à son copain car il n'a pas d'amour propre, self-esteem en anglais. C'est l'histoire d'un homme qui pense être utilisé par sa copine et à qui il n'ose pas dire non, s'enfonçant progressivement dans la honte de lui-même, d'être incapable de s'affirmer. Vous n'avez pas pu oublier le la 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 introductif chanté par les membres du groupe qui a contribué à la force de la chanson. Les phrases de couplet sont lentes, elles décrivent la situation qui semble intolérable au narrateur jusqu'à ce que la rage explose durant le refrain. Contrairement à ce qui a pu être dit, la chanson n'est pas autobiographique. Dexter Holland a raconté qu'elle lui a été inspirée d'un ancien ami qui a vécu cette situation. Toujours est-il que Self-Esteem a été fondamental pour la carrière du groupe et reste l'un de leurs morceaux les plus populaires.